Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yaser, aijja ANA r torfóttu roibar 2016 Novembaror 6 tarikor hóbor, Arkan Today. Hóboror headline. Japanor mazé 5 dinolla giyé Daw Aung San Suu Kyi. Singiri farar militarir zulum. Dumse farar halot. Mongdor mamala adda Rekkaingor siyasot ahéri sofor. Mister Umar Farukor sual juwab furan MP U Shwe Maung loi. Hóboror detail. Bormar Foreign Minister Daw Aung San Suu Kyi 5 dinolla Japan giyé dé thaim ibár mazé Arkanor mamala enán aijjó sóiyi hone goijjé enán sóiyi gorí hoói no fare dé yíanolla bóli hoibálla muckil asé bóli hoiyaré juwab diyé. Japanor hókumote Bormáre torki goríbolla bóliyaré Japanor yen thiañ 800 biliyon dibo dé héçe bútottu 40 biliyonoré Arkanor Ruáingga koumolla hósta goríbo bóli hoiyaré Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé dé enán Japanor Yahoo News or mazé leikké. Mongdur uttore Singiri farar mazé militari ókkole Ruáingga ókkolore zaiyaré hámica ottisar gorát asé. Giyói dé hailla bínna militari 20 zonor uore Singiri farar mazé góliyaré Ruáinggar maiyafua tin zonoré becá-becí zulum goijjé, maiddóro goijjé. Yá baade Ruáinggar morotfuain ókkolore bura gura hoiccá nosaiyaré militarittu zendila mone hoó héndila maiddór gorér ar zulum ókkol goijjé. Yá baade doccán Ruáinggar góror mazé góliyaré yó lut goijjé dé enán hóbor faa giyé. Mongdur doine United Nation or delegation zaiyaré Ruáingga ókkolloi dol óiye dé hélaloti cúru goríyaré militari ókkole doine asé dé Ruáingga ókkolore zulum gorá cúru gorí diyé. Giyói dé cúkkurbar din raitor 10 bazi lóti cúru goríyaré cótor uore militari ókkol zaiyaré Dumse farare fara sairó dhákottú gíriyaré bínna sówa óze hon gíri raikké. Yá baade farar bútore 30 zon militari góliyaré Ruáinggar maiyafuain ókkolore beforada goríyaré ekkán bíçar mazé buwa goráijjil ar beizzoti goijjé. Yá baade ziín niki Ruáinggar morotfuain ókkol loffaiyé hítararé dóriyaré fissát bañdí bañdíyaré becá-becí maiddór goijjé ar beizzoti yó becá-becí goijjé. Militari maronor zoriya eggúa Ruáinggar moulovi sáb intehal óiye dé enán hóbor faa giyé. Koum forók goródde ettorfó dórmo wadir uore boniya rakíyaré honó ekkán leké dá uskai de dé híndin muúmikká zaiyaré bicí dhoóñr lusfanor sábna gorá foré dé híndinor babote Janab Ansariye kúlasa gorí buzáibo. Koum forók goródde ektorfá dórmo wadir uore buniyad rakí honó ekkán lekón uskai don, e hone hon nizor faida asé buli tháilleyó age zai bicí dhoóñr nuksan ókkolor samna gorá foré. Mozar bis ruwé dé ítara mozagula hásil gorí fare dé endilla, titar bis ruwé dé ítara titagula faibo dé. Ziíne bálai goríbo ítara bálat zaibo, bura goríbo dé ítara bura notija faibo. 2012 ektorfá hamla foida gorí militari takotwar ókkole dé ektorfá fosón Mog hodúnolla bicí faida óileyó bicí icca Rakhaingor zindigit háni óiye. Arakanor kuduroti dhon ókkolore asanir sáte niyalai besi félaibar mouka ekkán hásil gorí faijjé. Ehóno Mongdor mamala laine laine foida gorí Cókfru jañs goráde Mongdor titanium monsubar rasta niyalai dir. Hás gorí militari takotwar ókkolor estemalor cíkar boinné dé ektorfá fosón Mog ókkole tháar no faileyó Arakan armiye tháar faiyé. Endilla ektorfá wadi ókkolor uskai diyar zoriya bicí icca Rakhain ókkole militari takotwaror monmozin Musolman ókkolore naforot gorár uzu diyan di raikké. UN edde INGO ókkolore zorurot nái buli hoi icca zahér gorí dec bidecor nozoroto zalim boni giyói. UN ot tadarot goréya Mongdor zai baade Mongdor mamlar zor ókkol aró saf saf gorí neli aiyér. Defence, Home, Information edde Border Ministry e sairgúa kuñra militariye dóri raikké dé étalla NLD hókumote honó tijarot, siyasot hás gorí bodolibar takot hásil gorí no fare. Arakanot Musolman ókkol edde Rakháin ókkolor ittehad mozbut accíl de woktót Arakanor tarikót Arakanor uore hamla goijjíl de Mu, Cé, Borma ókkolore nisto nabud goijjíl de sabut ókkol Tongchongor Botthur Ashin Senda Mala Lingkaraye Arakan noiya tarikót lekí zanai diyé de uddúa Musolmanore naforot gorár cíkar óiye de andá siyasotdán ókkol Arakanor siyasotore fatal furot foóñsai der. Hás gorí Mongdor mamlaye Arakan siyasotore ahéri foñtot foóñsai diyé buli bloga AAS ot toskara goijjé. Rakháin koumor faidalla siyasotot harkot goijjíl de Bumu Tunjo Uddilla saicca siyasotdánor homi ói nicá dabair hala ham, sinati gúc loi harkot goródde nizor faida tuwaiya andá siyasotdán ókkol, militari takotwaror nak loi niyác thanedde siyasotdán ókkol dinottí dine bori zargói. Zendilla óibou, Mog ektorfa foson ókkole ruiyé de naforoti bisot tita gula ókkol fura Rakháin ókkol biyakkúne hásil goríbar mouka aiyér. Rohingya ókkolore nosol hótom goittó sailé militari takotwar ókkolor monsubare yó zoldi hótom gorí za foribó. Gelde macor Oktobaror 9 tarikor baade militariye Rohingya koumore hótom gorí féladde yíanor babote ANA r torfóttu Mistar Umar Faruke furan MP U Shwe Maung loiyaré intarviu goijjé, añára híbar mazé ki ki hoór fúni sai. Assalamu alaikum nazrine keram, añí Umar Faruk. Arkanor sorzominor mazé Rohingya musolmanor jenosaid ódde, Arkanor sorzominor mazé insani hukukor pamali ódde, añárar maa boin ókkolor behurmoti ódde, añárar gór duar zalai dedde, añárar bái ókkolore mabarai adalot kotol goredde. Ínolla buli duniyar mazé zidún añára murubbi ókkol asé, ítara beggíne kucíc goredde ki koumor awazore duniyat tok foóñsaibolla. ANA yó yían kucíc goredde ki añára koumi rehenuma ókkole koumolla ki gorer. Aijja yíanolla añára zanibolla buli añára dawot di de sabek MP, maruf siyasi rehenuma, añára Rohingya koumor, ehón Amerikar mazé asé, janab U Shwe Maung sábore. Assalamu alaikum janab Shwe Maung sáhab. Onore añí ANA Today mazé khuc amodid hoir. Onottú yían añára zainto saiyum de, 9 Oktobaror baade Arakan, khususan Northern Mongdum mazé military crackdown ziba cúru óiye, zibar notija mazé beca beci human rights violations ókkol ór, beca beci gór ókkol zoille, maa boin ókkol izzot dase pamal óiye, yíanor mutaallik onor ki hoiba ze? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oktobaror 9 tarík baade dara Arkanor Mondu cóoror maze zinde ehón mamala ókkol ór, hás gorí Bormar border guard fulic óite, military óite, kessú Mogor nojuwan ókkol óite beggúne miliyaré Rohingyar koum ókkolore zulum gorér, Rohingyar masum ókkolore mari féler, Rohingyar dase maa boin ókkolor uore dase ottasar gorér, gór ókkol zalai di féler, gíra bera dase beggún loi féliyaré mani dase son sompotti ókkol, thiañ foicá, cúna hádi beggún loi féler. Ibá halot hoddúr buli hoilé, zibá niki goto 50 bosóror agottú dóra Bormar hókumot, militaryr hókumot ókkole plan gorí aiccé genocide. Genocide or ibár last stage, 900 assé foóñiccé buli aré mottú hoitó mone hoó. Janab Shwe Maung sáhab, United Nation or delegation e zibá Mongdur mazé dora goijjé, hí dorar mazé ítara hoddúr tok hákaek foóñsi faribó de lager. Ar yar elawa híyanor zoriya bainul akwami sótabore internationally añára Rohingya koumolla ki faida óibo de one dekór? Zibá niki uggúa UN edde ambassador ókkolor mission giyé, hás gorí Arkanor cóor Mondur maze. E mission ibáye November or 9 taríkor baade dóra ziín niki zulum ókkol ór koumor uore, yíanore ehsas gorí faribálla buli foóila rasta ekkán tará faiyé buli aré mottú hoitó mone hoór. Kiyólla buli hoilé, e mission ibá giyé de, hás gorí kiyólla giyé de buli hoilé, duniyar maze endilla ekkán dase hóbor ói giyói, mochúr ói giyói duniyar midiyat, hás gorí dase writer hóbor zoriya, Rohingyar maiyafuain ókkol, gurafuain ókkol, Rohingyar dase civilian ókkolore Bormar military, Bormar border guard fulic e dase extrajudicial killing gorér, ubudeme matiyat tapia gorér, tarare rape gorér, maiyafuaindore rape gorér, gurafuaindore mari féler, gór ókkol zalai di féler. E hóbor yián dase duniyar maze beca beci ói giyói. Yiánor zoriya mission ibá giyé, mogor Bormar hókumotor moksud yián no. Bormar hókumotor moksud óilde ki, November or 9 taríkor maze añárar dase fulicor outpostor maijjé, añárar militarir maijjé, hóde yíanoré deháibálla logiyé. Tóile Bormar governmentor moksud edde, giyé de delegationor de asé moksud de asé, dui gurúfottú moksud diyan asé bóli mottú hoitó mone hoór. Endilla óuk, ibár zoriya ki faida óibo bóli hoilé, ziín niki UN edde ambassador mission giyé, ítarattú international experience asé de, ítara ibá bera 4 gónta óuk, 2 gónta óuk, ek din óuk, dui din óuk, ítara endilla gorí masuk gorí faribó de, eçé hálot hondilla óiye. Maincór loi hotá hoilé mattor ót faibo de, manúic ibá ki hotá dhore hoór, yá ki hókkan hoór, yá ki de asé dhoror zoriya mani misá hotá hoór, yíano tará malum gorí fare. Ar añárar maincór uore ziyán niki zulum goijjé, ziyán niki extrajudicial de asé tará activity ókkol goijjé, iín beggúnoré de asé mane abbar uggúa UN or international de asé investigation goríballa bóliyaré ekkán de asé foóila hodom óiye, yíanor zoriya de asé mane Rohingya koumolla mane eddo faida óibo bóliyaré mottú hoitó mone hoór. 26 October 2016 Myanmar Times ot ekkán hóbor cáppiye, ziyánor mazé Rengunor mazé asé de añárar uggúa leader háwala diyóre hoiyé de, añárar leader uggúaye fúinne de bóle, ki Mongdur mazé military ye bolajuri maincóre de asé farattú baijjé dóri duñrat de, furat di zolai duñrat de yían no, bolki military yían uore zur dedde, yían uore saf dedde, ki ze manúiccún tará farat wafas aibólla hotá yían bóli ibár loi quote goijjé. One boyan yíanor mutaallik ar onorattú ziyán information asé Mongdu hóbor loi, yíanor mazé one ki hoiba ze? Myanmar Times article or babote hoó bólle, ziyán niki eçe leikké quote goijjé, Bormar military ye Rohingya ókkolore góttu niyalai dedde no, bolke bidor mazóttu góror maijjé aibálla be hoór hoódde yíanor babote hoó bólle. Aññí ziyán niki malumat asé, ziín niki añár loi ere hás gorí contact goré, incállah Mongdu Mrok Bái de Tong Bái zedún fara asé, beggúnolla incállah contact asé. Toi ítarar hoó mozon hoitó gile, ere Myanmar Times ot leikké de yían loi, aññí faiyí de yían loi uldha asé. Toi aññí faiyí de yían hoi, hákigot November or 9 tarikor mamela dara Border Guard Police edde Bormar military saát de Rohingya ókkol gór duar eri di zogói, farare eri di zogói, de asé tarár góror iyó de asé ítara furat di felibo, furat dile iín de asé zar gótte furat di hoiyére elzam lagaibó. Ei hísabe uggúa tará uggúa operation goijjé, dhoóñr operation goijjé. Nam diyé de clearance operation, mogor hákigot ibá clearance operation no, ibá Rohingya clearance operation. Rohingyare fana goríballa. Tóile yían zehón duniyar maze beci dhoóñr hóbor óigiyoi, yíanoré misá hotá hoibálla de, yíanoré trick goríyaré international community re addila gorí deháibálla tará planning ín goré fúañti. Yían ki goijjé bóli hoilé, hoto no, ín añáre furat diyé de no, zar farare te furat diyé de, zar górore te furat diyé, zar gór hoódde yían. Te Arkan añára taráre góttu niyalai didde no, bolke taráre añára abbar góror maze wafes aibálla hoiyé de, hoiyére endilla propaganda gorér. Te hákikot hísabe tará tuáñra wafes aiyó hoiyére tará ekkán hóbor niyalai de yían sóiyi. Mogor yían ki moksud loi niyalai yían hoilé, góror maze aiyére cúndor gorí táiballa, farat táiballa no. Manúic zodi wafes asé, tarár hotá uore biccác gorí wafes ailé, tóile wafes aái baade gór inor maze góli, añárar maa boinaindóre zulum gorí faribó, thiañ foicá hári loi feli faribó, ar de asé tarátti mane lagedde, de asé mujurim, yíanor de asé list furaibálla, morotfuain ókkol loi dóri faribó, tar baade mari feli faribó, mari feli baade ín atangkobadi, terrorist dóijje hoiyére mane gorí faribó. E tarár ham asan óibolla bóli ekká hoiyé de hotá, étalla é thaimor maze añáttu mocora maggíl, aññí de asé maincóre ki mocora di bóli hoilé, onora ziyán naki ehón hókumote hoór, hotá yían bilkúl biccác no zaiyó, yían ekkán tará plan gorí hoódde, bolke añáráre góror bútore aibálla, abbar farat gólibálla hoódde no, farar maze gólile tuáñra thiañ foicá hári loi, maa boinaindóre ottacár gorí, de asé, asé de morotfuain ókkol de, maiyafuain ókkol de mariyaré, tuáñrare mane terrorist or, de asé dead body deháibálla ín goródde, onora húciyar, onora de asé government e hoóde hotá inor maze, onora dhang gorí biccác no zaiyó bóli hoiyére, añár torfóttu endilla mocora diya giyé asé. Októbor or 9 tarikkiya Mongdur maze uggúa check post or maze asé kissú maramari óiye bóli hoór. Ziínoré Borma hókumote ziyánor nam loiyóre Rohingya musolmanore target gorér, Rohingya musolmanor hélaf uggúa de asé genocide or de asé silsila cúru goijjé. Yíanor mutaallik one ki hoiba? Añárar Arkanor Rohingyar mamalar babote sáre duniyaire motte message dite mone hoódde. Añára Rohingya koum hodin terrorist no, Rohingya koum hodin crime partner no. Bormar bútore asé de oinno oinno koum ókkole beggúne hátiyar dóriyaré ítara dase toleng gorér, eçe añárar koume dase nogorér, háigor nogoré de koum ibá, añárare 70 bosór moto zalaiyaré aiyér, aite aite eddúr foijjonto aigiyói de, añára nizor decór maze nize tái no farir, bolke decór bútore manúic homi giyói, beci issá manúic baáre giyói, duniyattú yó yián sabut gorí felaiyé de Rohingyar uore ethnic cleansing, genocide hoó de ibá soler, Harvard University, Yale University, Queen Mary University asé de ítarar legal expert ókkole yó yián confirm gorí felaiyé de Rohingyar koumor uore genocide soler de yián. Étalla endilla uggúa genocide soler de koum ibá, endilla duk fadde koum ibá hono halote terrorist ói no fare, hono halote atangkobadi ói no fare. Toi ziín niki Bormar hókumote elzam lagar, añárar koumore terrorist buli hoór, añárare mane dase Akrem Batamma buli hoór, yián dase taráttu aijjó no fura de, Rohingyar koumor uore saladde genocide ore fura saf gorí furai felibálla buli ar uggúa tará license faban dase duniyaire hoi, yián dase gorédde, hakikot añárar koum endilla no, añárar koum dase cánti gorí toiya, añárar Rohingya koume Bormar decór bútore cánti sabi tái, full citizenship right loi, oinno koum ókkole zendilla mane decór bútore cánti gorí táker, añárar koum ó endilla cánti gorí toiya koum, endilla hoiyaré mottí duniyaire mane message dibálla mone hoó. Yá baade Oktoboror 9 tarikor maze ziyán niki Border Guard Fulicor outpost tinnánore kessú Rohingya ókkole hamla goijjé. E Rohingya iín ó terrorist no, ítara kiyólla goijjé buli hoilé, ítarar baf-bái, maa-bóin ain ókkol, nizor decóitta ókkol, farailla ókkolore ítarar muúntu Bormar military de fulice mari felaiyé, zulum goijjé, malfottor hári loi felaiyé, hás gorí 2012 maze mamala loiyaré, ziyólot diyaré, ziyólor maze mari felaiyé, iíndore dase bordac gorí no fari. Ar 2012 dara ehón foijjonto ziín niki aró continue gorí zulum ókkol soler, hás gorí 2015 bútor maze dase Daw Aung San Suu Kyi usong goré de, dase aiyér ussú ailé yó, íbar ottór maze yó aró dase bec gorí dase zulum goré de iíndore bordac gorí no fariyaré, kessú mane tará emotion óiyaré mane goijjé de, yián hono terrorism no, yián hono Akrem Fama no, yián dase hono duniyair dase foreign office loiyaré mane contact asé de no, yián bordac gorí no fariyaré human nature or zoriya gorá giyé de hoó de, endilla message dase duniyaire dibálla mone hoó. Tar baade Bormar bútore de baáre asé de añárar Rohingya baf-bái maa-bóin beggúnore mottor fottí hoitó mone hoó de, añárar Rohingyar siyasotor babote zibá uggúa gorí aiyér decór bútottu, decór baáttu, ibá uggúa bout levelor maze foóñicce. Monzile moksúde foóñsibar agottú e hammanore borbad zagófan báñgi dile bála no óibo. Onora beggúne sobor goró. Sobor goríyaré gile, añára hékmotor sáte gile incállah kamiyab óiyum. Zibá niki añára goittó sair Rohingya siyasot ibá ki buli hoilé non-violent civil rights movement. Bormísot hoó bóille, အကြမ်းမဖက် ပြည်သူ့အခွင့်အရေးလှုပ်ရှားမှု. Ibár maze be añára faida faiyum, ibár loi be añára torki gorí faiyum. Duniyaittú yó ibáre mani loibo. Kiyólla 20th century de 21st century maze siyasi system, political system de asé, beci usol takkat foóñse, duniyai mani loibo de honna buli hoilé non-violent civil rights movement. Zibár zoriya India azad óiye. Ziyán niki duniyar maze beggúlla boro dhoóñr, the most powerful dec asé America. Ere hodún hala koum accíl. Hala koumore zalai de endilla. Hala koumore hínsa goijjé de endilla. Hala koumore forok goijjé de endilla. Añára Rohingyare aijjó no goré. Oinno oinno zagar maze endilla no goré. Tará beca beci duk fai. Mogor íbare tará hékmot loiyaré goijjé, ki goijjé buli hoilé, Doctor Martin Luther King e non-violent civil rights movement goríyaré, e hala koumor right olla kucíc goríyaré success óiye, hoddúr foijjonto óiye buli hoilé, goto 8 bosóror maze endilla hálot bodoli giyé de, e koum íbar bútottu uggúa president ódde faijje, zibá niki ehón bortomane asé President Barack Obama. Onora beggúne hoi faro Amerikar maze hala koum 10 percent, 12 percent be asé, oinno gín sada koum, itarare beci hínsa goitto, beca beci forok goitto, beca beci maiddor goijjil. Yíanottú tará uddár óiye. Ki torika loi uddár óiye yián hoilé, zibá niki Indiyar maze Mahatma Gandhiye lense uggúa boil, non-violent civil rights movement. အကြမ်းမဖက် ပြည်သူ့အခွင့်အရေးလှုပ်ရှားမှု. Íba loiyaré dase torki óiye. Hoçé óiye buli hoilé zibá niki world or dase the most powerful country America maze. Ibár maze cókti beci. hátiyar dóre de íbar tuáro, hátiyar sára zibá niki movement goríba, íbar maze cókti beci, íbar maze power beci, íbar maze duniyar support asé. Étalla iín kamiyab ór 20th century, 21st century. Laosor maze kusu bout dua sira dec boniyaré tará cánti óile táke de onora dekó. Ziín niki hátiyar dóriyaré mane struggle gorér, Kacmiri hoile hoó, Falastini hoile hoó, tará aijjó dukkót asé de onora dekór. Ziín niki ehón Middle East or maze mosibot ókkol óiye musolmanor uore, endilla mosibot tán añárar Arkanor zominor maze añára nuainnú. Endilla aná zade, endilla torika loi ham ókkol nogoríballa yó añár torfóttu Rohingya baf bái maa boinore beggúnore aros goittó mone hoó de. Onora kissú báiyainde agi gorí taró, criticize gorí taró, añárar de engiri zalar, añárar te ar ki rasta asé, sar ya fendila. Mogor uán onoratte malumat gorá foribó. Uggúa koum azad óibella, cánti faibella, en asanor sáte no, short time ot no, beca beci duniyar maze, beca beci koum ókkolottu mane, beca beci de asé, endilla nuksan ói, loss óiyaré goijjé de asé. Añárar dháke ziyán asé Bangladec, tará azad óibella dua, 3 million manúic foijjonto tarátte zan diya foijjé. Yián ekkán de Bangladecor siyasot. Tóile maincór duk sára, loss sára, honó ekkán de asé torikki no fa. Yián añáratte bodol gorá foribó. Ar ede goijjé de yó siyasi policy endilla ówa foribó. Hon decót, hon zagar, hon koumor, hon hálot, yián saiyaré gorá foribó. Arekkán decór maze en goijjé, añára kella en noóito hoiyaré endilla mosola no. Ehón duniyar hálot, duniyar siyasi, añára ze zagat así, e zagar hálot, e zagar siyasi, añára ze zagar maze así, e zagar public, añára Rohingya koumor hálot, situation, iín beggúnore saiyaré mani, añáratte faisala diya foribó, yián beggúnore cóngon tónte gorí, añára ziín niki Rohingyar siyasi gorí tará ki báibi loile, non-violent civil rights movement. Yiánor maze añára cánti faiyum, yiánor maze bout torikki óiye de onora dekór. Agos zodi añára zodi íbare hátiyar dóriyaré struggle goríbella, hátiyar dóriyaré zodi lorai gorí right loibella zodi jozba diyaré honó uggúa báiyainde kucíc goré de óile, bolke añára azad no óiyum, koum ó cánti no faibo, bolke endilla consequence óit fare de, Arkanor maze 1942 or genocide or maze Rohingya koum oddók furai giyói. Ebaror maze agose añára zodi nizor jozba diyaré goille, bolke añárar Rohingyar koum 99% furai zaibo. To koum furai gile goi, zominor maze koum no tákile, tái no faille, añárar siyasi, añárar de asé jozbati, añárar de asé politics, iínor kessú mani no táibo de. Mui aziya Amerikar Texas ottu sare duniyar maze asé de Rohingya beggúnore aros goromor, elan goromor, añára beggúne non-violent civil rights movement or maze sáat di. Ekkán fá no gore de, nizor public or right ore saá de endilla loi zai. Hátiyar dóre de íba tuáro, hátiyar sára mukabela gore de. Hátiyar no dile mukabela gore de. Ítara de asé aró dhoóñr hero, tarare aró de asé dhoóñr himmot diya buli asé duniyai manilo. To ziyán duniyai manilo, yián loi añára gorí. 2012, 2015 maze añí decór maze hoilam ze, onora civil rights movement goró, military government, Chiang Kai-shek government ore onora sáñzin goró, ítara party tte niri dogói, tará zimmadar ókkol aile tuáñra asé sina guli diyaré hoó. Endilla hoóar maze duizon tinzon ottú mari no faribó. Yade 5 minitor bútore uddúa 100 zon mari féler. Onora nuksanore compare gorí félaibo hoi de. Tóile añárattú civil rights movement ore gorá foribó. Añára hátiyar no diyaré, añára right ore mage de, añára e decór wotoni, e decór táiranda, e decór hókdar, yián ore de asé zehón hoiyó, esóla maze duniyai de asé sai no táibo, Borma government o duni faribó, hás gorí ehóno government asé de ibá. Full military government no, military loi, civilian government loi, miyaiya de duniyatte pressure dibálla yó asan beci yó. En no goríyaré, añára zodi hátiyar dóriyaré zodi kessú báiyainde koumore azad goríballa goittó sailé, yíanor notiza mui ki dekábar buli hoilé, fura añárar koumore Bormar military de, Bormar fulice fura koumore furai feli, genocide ore complete goríballa buli añára tarare license di fanibo, etolla añára license yían no diyum. añárar koum basi táiban, añárar Arkanor maze añára right faiban, añárar Bormar decór bútore añára right faiban, añára ငြိမ်းချမ်းစွာ pressure gorí de nile, အကြမ်းဖက်မှု no, añára အကြမ်းဖက်မှု အလိုမရှိ, non-violent, peaceful method, non-violent civil rights movement, အကြမ်းမဖက် ပြည်သူ့အခွင့်အရေး လှုပ်ရှားမှု loi goríballa buliyaré mottor fottí aros goríyaré mor aijja hotá céc gorór de. Onorá Washingtonor mazé duwa demonstration goijjó, Arkanor surotehalor uore. Ér mazé hon hon cámil accíl ar íbar zoriya asé koumoré ki faida óibo de onorá dehó ze? Ei duwa demonstrationor zoriya, macállah, Rohingya koumolla beca beci faida óiye. Toi añára diyan moksud loiyaré goijjí, ekkán moksud óilde ki buli hoilé, zeén niki Arkanor Mondur maze Oktoboror 9 tarík baade dara koumor uore zulum soler, yiánoré asé duniyar attention faibálla de, duniyaré añára zanair, duniyaye yián sai no tákibo, asé yiánor zoriya asé Bormar hukumotor uore mani nuksan óibo, musibot óibo hoóde ekkán message dibálla. Hás gorí Bormar asé de government edde, Bormar piyetu beggúne yó de asé zanibálla, ó, yián duniyar maze yó endilla kissú giyói, yián de asé Amerikar Washington DC maze duwa de asé endilla hortal gorér, yiánor zoriya de asé ekkán decór bútore pressure óibálla, yiáno asé. Toi yiánor notija yó añára dehá giyé, tóile 1 taríkor maze molloiyaré Voice of America ye interview goijjé, añára demonstration goródde time íbar maze 11 baze, Amerikar time 11 baze. Toi yiánoré yó tará ere live loin goijjé. Toi añára Sanda Piyabo de Voice of Americar interview íbaré duwa muti goríyaré Novemboror 3 taríkor maze Bormar state news run newspaper de Myanmar Alliance de Chemon de Denza maze yó de asé article lekíyaré, mani añára Sanda Piyabor babote de hás gorí de asé añára duniyar maze ki gorír Rohingya koumolla buliyaré, Rohingya koumoré zulum gorí de inor babote mani hondilla gorír hoóde yián tará perecani zahir goríyaré mani newspaperor article ekkán lekí de, yiáno ek ruwaite añára buzí de, yiáno de asé añára ze moksude goijjílam, moksudtán hásil óiye, yián loi de asé koumolla buli faida óiye buli hoitó mone hoó. 2 lombor moksud óilde ki, añárar Bormar decór bútore de baáre, yake ground, yake Rangoon, yake sare duniyait maze asé de Rohingya beggúnore, añára Rohingya siyasire keéngori gorí za foribó. Hondilla torika loi goille Rohingya koum basi táibo duniyar maze. Hondilla torika loi goille Borma ye añárare koumore fura furi no faribó. Añára baf bái maa boin ókkolor uore zulum no óibo, zulum hom óibo. Endilla ekkán de asé torikare bataibálla. Yián ki buli hoilé, Bormar hukumotore United Nations Responsible to Protect Principle, Pillar 3 loiyaré international community ttu mani insaf goríyaré Rohingyar right loi dibálla. Toi añí ekkána gorí hoi de hái, R2P principle or maze tinnúa pillar asé. First pillar óilde ki buli hoilé, dec ekkánor maze uggúa duk fadde koum tákile, íbare hókumot íbattú protection don, surakca don zimma. Agor ze honó halote nizor hókumote nizor decór bútore koum asé de uggúare surakca di no faille, dómo dibálla muckil óile international community sare duniyaitte modot gorón. Toi modot gorí de yíanoré hoó de Pillar 2. Toi Pillar 1 añárar zimma asé de yíano zimma adai no gorér. Pillar 2 yá sare duniyaiye modot gorí baade yó ekka ekka dibálla no farer, noóile no der, noóile dibálla buliyaré inkar gorér. En óile Pillar 3 ye ki hoór? Hoó de endilla halot foóñsile goi, koum íbaré basaibálla sare duniyaitte zimma asé, étolla sare duniyai sóddar ókkol, dec ókkol beggúne mili íbar cánti faibálla buliyaré, íbar protection faibálla buliyaré gorí diya foribó. Zendilla gorí diya forer, endilla gorí diya foribó, uggúa pillar uggúa asé. E Pillar 3 íba yá añáráre duniyaittú mane modot gorí, duniyar de asé world super power ókkolor power loi Rohingya koumor right ore mane loi diya fore de, loi fare de, rasta íbar lói gorónor maze faida, íba be añáralla buliyaré beci safe, íbar maze be añárattú mane baf bái maa boin ókkolor de asé nuksan hom óibo, janor nuksan hom óibo, duk hom óibo. E yíanoré highlight gorí deháibálla buliyaré añárar asé moksud, yían loiyaré yó de asé ei demonstration gorá giyé. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor beca beci cúkuriya Mohammad sáb, one ANA Today lla time nile diyanolla ar koumor de asé torjumani goijjé diyanolla. Onor aró mottá añí cúkuriya ada gorir. Aijjar hóbor eddúr, ANA r hóbor saidé nalla beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.